Meil tundub, et me saame alustada ja kui midagi vahepeal juhtub, et keegi ei kuule, siis kohe kirjutage. Et tänase veebiseminari teema on ammu välja kuulutatud ja selliseks see teema jääbki, et õpiraskustega laps tavaklassis, sellest püüame täna rääkida. Ja rääkijad on kaks. Mina olen Hene Pinsel ja alustan. Ja poole pealt siis tuleb Mari Tõnisson jätkab ja tutvustab siis ise ennast. Et nagu näha, oleme mõlemad Tartu Hiie koolist. See on siis kool, kus õpivad kõne- ja kuulmispuudega lapsed. Aga täna me sellest koolist ei räägi. Räägime üldse õpiraskustega lastest, kes õpivad oma elukohajärgses koolis. Ja meie siin selle koolituse esilehel on selline tore lilleke, kus ongi siis selline keskel hev laps ja need lillekese kroonlehed on siis erinevad võimalused, kuidas me saame last koolis aidata. Et õpetaja ülesanne ongi leida siis klassis üles see erivajadusega laps ja püüda siis jõuda selgusele, milles selle lapse erivajadus seisneb. Enamasti ühes klassis õppivad lapsed sobivad kokku, on suhteliselt sarnased, aga on ka õpilasi, kes teistest on tunduvalt erinevad. Mõnel lapsel on vaja rohkem aega, et materjali omandada, et harjutada, et õppematerjal kinnistuks. See ongi tema erivajadus. Mõni laps vajab jälle oma õppimiseks keskkonnamuutust. Kas ta tahab siis õppimiseks väiksemat klassikollektiivi, kas ta tahaks õppimist võib-olla vahepeal mõnes aines isegi üksinda. See on tema eripära. Mõnel lapsel on vaja tehnilisi vahendeid, kuuldeaparaati, võib-olla ka dokumendikaamerat ja veebikaamerat, et seinal rohkem visuaalset materjali näidata ja ta saaks sealt vaadata. Mõni laps vajab lisaks erinevaid toetavaid teenuseid koolis või ka siis rehabilitatsiooniteenuseid. Kas siis sotsiaalteenuseid või ka meditsiinisüsteemi abi. Seda kõike on meil võimalik pakkuda koolis enamasti. Aga on ka teistsuguseid küsimusi, mis seisavad koolis õpetaja ees. Need on need, et kui laps vajab teist moodi teistsugust õpetamist. Kui on vaja kasutada erimetoodikaid või muid abistavaid võtteid. Samuti, kui selgub, et sellel lapsel, kes meie klassis õpib, on vaja hoopis teist õppekava, siis see on jälle tema erivajadus. Nii et meie see lüljakene ongi siis selline erivajadus, kus siis erinevad erisused on välja toodud ja mida meie oma õpilastega siis koolis peaksime või võiksime ja saaksime arvestada. Samas võib olla ka see lüljake tähendada ka ühte õpilast, kus ühel lapsel võib olla mõni see kroonleht on veidi suurem, et selles osas on rohkem toetust ja abi vaja ja ülejäänud kroonlehed on ühesugused. Et seda lillekest võib siis meie nagu sümbolit võib mõista mitut moodi. Aga läheme siis edasi. Õpilaste definitsioonist on palju räägitud. Ja selline täpne definitsioon on kirjas ka meie kehtivas põhikooli ja gümnaasiumi seaduses.
Aga siin on siis üks väikene kuumand sellest definitsioonist tehtud, et õpilane on siis õpilane, kes siis riiklikus õppekavas või temale kohtatud individuaalses õppekavas püstitatud eesmärkide saavutamiseks vajab täiendavaid tugiteenuseid või eriõppe korraldamist. Et kes siis õpilane võiks olla meil seal klassis? See on loetelu nendest õpilastest, kes tavakoolis, elupraegses koolis tavaklassis võiksid õppida. On toogud välja õpiraskustega lapsed. Need on siis need õpilased, kellel erinevates ainetes võib olla raske, kelle maha jäämus arvutelemise puudulikkuse tõttu üldik siis õpi raskused. On tulnud välja õpilastega lapsed, et eriti siin juhiks tähelepanu kergega intellekti puudega õpilastest, sest sellest me täna veel räägime rohkem, et ka nemad on siis nüüd see sihtrühm, kes vanema soovi korral ja kaasava hariduse põhimõtetest lähtuvalt on neil võimalus õppida ja õppida oma elukohajakses koolis. Ja hariduselt erivajaliste õpilaste õppekorralduse kontseptsioon on võrdud vastu 2013. aasta haridusministri käskirjaga ja see siis kirjeldabki, millised on meie edasised suundumused eriõpilaste õppekorralduse osas ja just räägime täna rohkem sellest, millises suunas õpilaste õpetamine toimub elukohajakses koolis ja kuidas need õpilased on siis jaotunud selle kontseptsiooni järgi. Ja siin on siis kontseptsiooni algusest eelmisel slaidis valmiu. Kui tunnete huvi, saate minna seal uurima seda. See on väljas haridusministeeriumi kodulehel. Aga kontseptsiooni alguse otsa on siin praegu näha. Ja on seal ära toodud neli punkti, millest siis selles kontseptsioonis kirjutatakse. Esmalt antakse ülevaade meie haridussüsteemis õppivatest hariduslike erivajadustega õpilastest, õppekorraldusest ja sellest, miks peaks seda muutma. Selle õppekorralduse edased põhimõtted, riigi ja kohaliku omavalitsuse vastutus hariduslike erivajadustega õpilaste õppekorralduses ja peamised sündumid. Me sellest natuke räägime, aga kui on soovi ja huvi, siis saab siit selle dokumenti kaltusega asja uurida. Õpilased on liigitatud siis H1 õpilased ja H2 õpilased selle dokumenti alusel. Ja H1 õpilased on need, kes siis vajavad küll tugimeetmeid, tugiteenuseid, kuid nende ajutised ja spetsiifilised õpiraskused on sellised, et neid on võimalik õpetada tavakoolis, elukohajakses koolis, kodukohalike lähemas koolis, rakendades siis tugimeetmeid, eriõpetust või siis tugispetsialistide teenused. Näited on siis, kes need võiksid olla, õpiraskustega lapsed, lugemis- ja kirjutamispuudega lapsed, käitumiste probleemidega lapsed ja ka põhikooli riikliku liitsustatud õppekava lihtsustatud õppe taseme lapsed. Need on siis kerge intellekti puudega õpilased.
et need CHF üks õpilased on siis õpilased, kes õpivad eluaegses kodukoolis, tavaklassis ja kool püüab leida neile täiendavaid võimalusi, toetust ja abi, et nad saaksid õppida ja tükkalt hakkama. Ehk kaks õpilased on siis spetsiifilisi õppekorraldusi ja suuremaid ressursse tugiteenuste osas vajavad õpilased. Need on õpilased, kes vajavad väga erilist õppekorraldust ja suuri teenuseid tugimeetmete näol. On tegemist siis raske nägemispuudega õpilastega, kõnepuudega, kuulmispuudega õpilastega, toimetuleku ja hooldusõppeõpilastega, õpilastel, kellel siis lihtsustatud õppe korral kaasub nii muu puue, kas siis kuulmispuude, nägemispuude, ka liikumispuude õpilastega on kaasub raske psüühikale ja kasvatuse eritingimusi vajavad õpilased. Need on siis ehk kaks õpilased, kes siis õpiksid erikoolides, on need siis riigi toetatud riigi erikoolid või era- või kohaliku omavalitsuse erikoolid, aga nende toetus on siis riigipoolne on kirja pandud haridusliku kontseptsioon. Mis siis ennast õppekorralduse puudused on? Miks seda muud on vaja? Praeguse seisuga võib märkida seda, et mitte alati ei saa hariduslikult erivajastega õpilased tavakoolis piisavalt abi ja tuge, kui seal puuduvad vastavad erivajad spetsialistid. Ja seetõttu on võrreldes teistele Euroopa riikidega ja Põhjamaade. Erivajadusega õpilaste kaasatus tavakoolid on tuhat väiks. Sageli ei ole koolis töötavad õpetajad spetsiaalsed ettevalmistust, kuidas aidata neid lapsi, kes jätaksid õppimist koduvaheaegses koolis kaasama õppetingimustes. Ei ole tagatud üle Eesti kõikidele lastele võrdsed tingimused tugispetsialistide näol ja kohalike omavalitsuste võimalused on erinevad. Mõnedel on paremad võimalused abielusõltuseks saamiseks, osadel on see võimalus keerulisem või isegi võib-olla võimatu. Vaatame siis, kuidas selle hakkimisega on. Nii. Rääkisime siis, et kool on palju, võrke vasta meie vajadustele. Et osa erikooli mõnes maakonnas on mitu erivajadustega laste kooli, mõnes ei ole ühtegi. Puude liigiti ega omandivormi poolt, et kas siin on riigikooli või kohalik omavalitsuse koolid, ei ole need asjad proportsionaalsed. Ja seda võib ka öelda, et kahe õpilaste, kelles rääkisime, nendele toetavate teenuste ja tugimeetmete koordineerimine või sidusus on nõrgem. Tihti peale on lapsevanemad ise loonud nendele lastele koolid ja püüavad siis toimetada seal koolide juures ja riigi osalus on väiksem. Siis praegune seis näitab, et on meningi 2 eurõpilaste kooli. Ja koolis õpilaste arv on laudunud 10 aastaga
koolijooned on liiga suured. Ja alati kõige sobivamates kohtades logistiliselt. Ja väga suur osa riigikoolidest õpib õppeõppilisi. Ja raskem kontingent, ehk EV2 lapsed, nagu me rääkisime enne, liivad kohalike omavõrdsuste koolidest. Ja erakoolidest, mis aga ei lähe kooskõlla selle EV2-õppilaste kontseptsiooniga. Siin on ka üks slaid, siis, mis meid võib veel ees oodata. Rahvastiku arvu vähenemine. Ja kõik see toob meil kaasa siis õpilaste arvu vähenemise. Ja et koolijooned juba on jäänud tervo tühjaks ja samas on õppus. Üks tingimus, miks siis seda hariduslike erivajadustega õpilaste. Siis statistika ameti selline slaid, mis näitab prognoosida siis tundide arvu. Arvatakse, mis meil ei. Mis siis sellest eelnevast tulenevalt, mis mõtted ikkise õpilaste võidukorralduse osas? Lähtutakse kaasavahariduse põhimõtetest, mille juhul siis enam õpilasi õpivad juhul teokohajakse kooli tavaklassis. Ja kõigil lastel peaks olema võimalus elada oma kodus. Õppida kodu koolis, kui seal on loodud selleks vastavad tingimused. Erivajaduste laste kooli õppimine on ainult siis nendel juhtumitel, nagu me eelnevalt juba rääkisin, kui on väga spetsiifilist õppekorraldust vajavad lapsed. Ja kui on väga kallid ja ressursimahukad tugiteenused, mida siis tavakool ei saa pakkuda. Ja üldjuhul see EV2 õpilastele sobiv kool vajalikul on rahastatud riigi poolt ja vajaduse korral rahastab taga siis annab täiendavad raha kohalikul omavalitsusele või erikoolidele õppekorraldusele ülimisel. Mitte, et need koolid, mis praegu hästi toimivad, ei kaotata, ma mõtlen just neid toimetuleku õppe lastele mõeldud koole, mis on aga eri koole. Millised koolid siis nagu jäävad või mis ootab ees? Kui sealt kontseptsioonist lugeda, siis mingi kohustus on tagada õppetöö pakkumine siis nägemis- ja kuulmispuuetega õpilastele ja liikumispuuetega õpilastele, kelle siis lisaks liikumispuudele on hariduslik erivajadus. Kuudel oli käitumisairetega ja kasvatuse eri tingimusi vajavaid matele õpilastele. Toimetuleku ja hooldusõppel õppivatele õpilastele. Nende puhul siis on õppekohad igas maakonnas. Ja vajadusel on siis riigikoolide juures klassid raskete kõnepuuetega õpilastele ja nendele liitsitatud õppekava järgi õppivatele õpilastele, kelle esineb kaasule. Koolivõrgu ja õppekohtade loomisel eelistatakse just maakonna keskusid, kus on hea transportiühendus ja hea võimalused pakkuda erinevaid teenuseid. Tähendab siis nii haridus, sotsiaal- ja tervishoiuteenused, sest nende erinevate teenuste omavaheline sidumine, kokkupõimimine, lastele pakkumine on väga oluline ja kindlasti toetab paremal määral nende õpilaste arengut.
aastaks siis nagu ette mõeldud on aastaks 2020. Kohalik omavalitsuse riigi erikoolide võrk väheneb ja kaasatuna tavakooli suureneb. Siin on siis ka selline slaid, mis on sellest võetud, et on näha, et kõik üks õpilased, kas olid õpiraskustega õpilased, kogemise kirjutamisraskustega õpilased, kerge intellekti puudega õpilased, nad õpivad pakulis. Nüüd kaks õpilased. Nendest osasis õpib tavakoolis, tõmmeleksas koolis ja osade jaoks on siis erikoolid ja need koolid on 100%-iliselt siis rahast. Siis ka pilt haridusministeeriumi kodulehelt, kus on siis võimalik leida kõik teavet hariduslike erivajastega õpilaste õppekorralduse kohta. Seda veel allapoole kerida, siis seal on äärused, ääruste muudatused. Kui on vaja mingeid teaduse punkte uurida ja vaadata siis. Mis siis on momentil aktuaalne ja oluline igapäeva koolielus? Aktuaalne on see, et peame jälgima seda põhimõtet, et me saame erivajadusega õppija kaasata kodulähedasesse kooli. Aga see tähendab sellele kodulähedasele koolile uute vajalike tingimuste loomist nende laste jaoks, kes sinna õppima tulevad. Ja see kaasav hariduse põhimõte on just selline, et üldjuhul õpivad kõik lugueksas koolis ja neile on püütud luua seal vajalike tingimusi. Ja koolis õppimine, spetsiaalses koolis õppimine on ainult õigustatud sellel juhul, kui lapse toetamine eeldab väga erilisi tingimusi, tugimeetmed ja õppekorraldust, mida siis lugueksas. Kui see õpilane õpib meie koolis, kuidas me teda siis ka õpilastamist saame. Esmalt on õpetaja ülesanne teid käia lapsed, kui vajavad tavaline lapsed, individuaalsed õpivajadused. Vajada sobivad need õppemeetodid, valida, korraldada õpet. Kooli ülesandeks on siis tagada õpilasele, kellel tegi selline maailmus, kes vajavad õpitulemuste saavutamiseks abi, mis peaskab on õppetunde, neid võimalusel. Et me siis selle haridusliku erivajadusega õpilase välja selgitame, selleks viiakse koolis läbi pedagoogilise psühholoogiline hindamine. Jälgitakse õpilase käitumist erinevates tingimustes, erinevates olukordades. Püütakse leida informatsiooni õpilase ja tema kasvukeskkonna kohta. Kas tal on meelde enne kooli, millal ta rääkima hakkas. Missugust abi on ta saanud varem, kas tal on ka mingid haigused. Viiakse läbi erinevad meditsiinised uuringud, logopeedilised uuringud. Kokku võttes võib öelda, et kui õpilase ilmneb mingi hariduslik erivajadus, ta vajab õppetöös erinevat teistest, just juhendamist ja
abi. Tema tegevuse tase ei ole hea kohane, siis avatakse selle õpilase kohta õpilase individuaalse arengu jälgimisega. Ja siis selle eelneva kohta, mis me nagu rääkisime, et õpetaja poolsed uuringud, klassiõpetaja või klassijuhataja poolsed uuringud, aineõpetajate poolsed tähelepanekud, koolis töötavate spetsialistide hinnangud, selle põhjal siis täidetakse. Sellest võiksime rääkida pikemalt, aga ma arvan, et see ole tavase põhiteema. Ühed võib-olla siis järgmine. Aga siin on siis näide, kaardi algus välja näeb. Võib öelda seda, et inimene vormi kaardile kehtestatud ei ole. Ta võib teda natukene muuta, aga oluline on see, et õpilase individuaalse arengu jälgimise kaarti vaadates, lapsel selle arengut selle põhjal hinnates tekib pilt õpilasest, tekib pilt, milliseid abistavaid ja toetavaid teenuseid on kuul pakkunud, kas ta on, laps on selle vastu võtnud, kui peaks olema vajadus, et kool enam aidata ei suuda ja peab pöörduma väljaspool kooli asuvate asutuste poole, näiteks ajaleidikeskuse poole. Või arstide poole, siis selle kaardikunja on väga võimalik saada meile ülevaade pilase. Viimajadusest, õpilase toetamisest koolis ja õpilastest, kuhu on jõudnud. Üks. Ja nüüd siis sellest, et kui me oleme selle lapse leidnud, kaardi täidnud, siis saabime siis selle lapsele kohe otse koolis, väljaspoole kooli pöördumata, saame pakkuda. Saame talle koolis pakkuda erinevate tugispetsialistide teenuseid, logopeediteenust, eripedagoogiteenust, õppijabi näol. Vajadusel saame siis individuaalselt õppekava rakendada ja ka kooli otsustada. See pikamõrühma või õpilaskodusse vastu võtta, kui koolil on see olemas. Ja koolil on võimalik ka ise üle viia ja moodustada klasse. Automaatilise haigusega lastele kõne nägemis ja kuulmis liikub. Õpilaste klassides. On nii palju, et saab selle klassi tohanuse rõhmale moodustada. Ja kool võib pakkuda ka siis õpiabi õpilastele. Samamoodi jälle ei ole vaja kooli abi. Kõikidel nendel juhtudel siis välja arvatud pigava rõhma õpilaskodusse vastu olema õpilasele avatud. Õpilase individuaalse arengu jälgimise kaart, sinna peale tehtud sissekanded ja kui õpilased osalevad nendes erinevates toetavates teenustes, siis kaks korda aastas peakse kaardile märkmeid. Ja see natuke räägiks ka õppekavadest, kuna meie see HEV1 näitas, et ka tavakoolis, elukujakses koolis õpivad kergema intellekti puudega õpilased, õpivad teise õppekava õpilased, kes saavad õpiluseks. Põhikooli lihtsustatud õppekava, lihtsustatud õppekava. Õpilasi oli ka arguseni selle õppekavajad õppivates selle õppekava järgi õppivana tavakoolis. Aga vaatasime oma seda tabelit, siis seal oli näha, et aastaks 2000 arutanud õppilased. Siin link selle õppekava kohta. Saaksite seal natuke tulida ja vaadata. Tegemist on lihtsuguse õppekava.
siis võib öelda seda, et ühisestutud õppekavad seal ainekavad ei sisalda enam õppesisusi, sihtatud on ainult õppetegevuse rõhuasetused ja taotletavad õppitulemused. Kuna õppesisu konkreetselt puudub, siis see võimaldab ka oma koolis seal ainekavade koostamisel lähtuda just kooli- ja klassiõpilaste võimetest ja oskustest. Ja samas seab see õpetaja keerukamasse olukorda selle siis uvalikuks. Ja siin on meil toodud välja mõned linkid. Kui neid siis teete otsingusse sisse panna, siis te leiate lihtsustatud õppe soovitusliku sisusi, kui olete ise raskustes ja ei tea, mida täpselt siis vastavas aines lihtsustatud õppe kasutada, et sealt saate nende kohta teadmis. Ja veel võib öelda, et erinevus selle põhikooli riikliku õppekava osa ja lihtsustatud õppekava osa vahel on valdavalt selles, et lihtsustatud õppe puhul on tegemist rohkem praktiliste oskuste teadmiste kujundamisega. Ja õppe sisus ja selle mahus on just see erinevus, et seda on vähendatud, seda antakse edasi lihtsustatult, mitte küll sama mõttes ikkagi teaduslikud põhimõtted jäävad, aga seda tehakse võrdlemisi lihtsalt ja kasutades eri metoodikat ja taotletakse just sellist praktilist õppeviisi, harjutamist ja pidevat koostööd õpetajaga. See ei ole võimalik nii, et see lihtsustatud õppekava järgi õppiv laps jääb üksi sinna õppematerjaliga taha pinki, vaid tema puhul on kindlasti õpetaja abi ja toetust vaja, sest kui ta seal üksi istub ja hakkama saab, siis tähendab see õppematerjal, mis teile antakse, on liiga kerge, ei ole arendav, vaid ta vajab sellist õppematerjali, mida ta koos õppides õpetajaga jõuab edasi teha, ta saab sellega siis hakkama ja siis on seda see õppetav. Olulised on selle lihtsustatud õppekava puhul, aga veel see, et tegemist on praktiliste oskustega, tähtsustatakse just individuaalselt tööd ja rühma tööd. Tähendab, et just lihtsustatud õppekohul on individuaalne töö küll tähtis, aga et see põhikooli riikliku õppekava puhul on samamoodi see, kui see on siis rohkem nagu paaristööna või rühmatöö. Ja nüüd oleme jõudnud õppevara juurde, et millist õppevara siis õppiraskustega lastele saame praegu pakkuda ja siis jätkab edasi praegu Mari. Et kuna ma ei hakka vist selle, ma arvan ka, et ei ole hullu, sellepärast, et kõik võivad googeldada Mari Tõnisson ja võivad prillid ära joonistada ja samasugusena ma siin kaamera taga olen. Ja endast ma ise pilti näe. Aga viime siis oma teema selleni, et kui meil on õpiraskusega laps ja võimalik, et tal on isegi teine õppekava, lihtsustatud õppekava, siis millist õppevara me talle pakkuda hetkel saame. Sest tõenäoliselt seda õppevara ei ole võib-olla enamikul vaja läinudki kasutada, aga tegelikult on õppevara õpiraskustega õpilastele loodud juba mitmeid aastaid. Kõige selline kompaktsem leht, mis loodi juba aastal 2005 või kuni 2007 projekti käigus, on help.edu.ee. Ta lehteme siin pikalt suurkama jakka, aga teie soovitused teile on sellised. Siin on kaks väga head kohta. Üks nendest on õppevara, aga siin on ka hea koht materjalid õpetajale. Mina võtan praegu lahti õppevaranehe, siis ma väga põgusalt näitan teile, et millist õppevara ja millisele lapsele siit võiksite saada. Nagu näete, on siin esiplaanil on kohe lihtsustatud õppe.
ehk siis lihtsustatud õppekaval olevad õpilased, nendele mõeldud. Siis on toimetuleku õppe. Tavaliselt siis selline laps tavakooli või kodukohajärgsesse kooli ei jõua, aga ka nendele on materjale loodud. Ja siis on olemas siin väga hea koht lisamaterjalid põhiõppevarale. Need on siis riiklikul õppekaval olevad lapsed, aga nad on, see need on kasutanud ka mis tahes lastele, aga nad siiski tehtud lisamaterjaliks neile, kellel on siis õppimisi raskusi. Ja selle ma võtan siit praegu lahti. Ja selle all on, nagu näete, erinevaid harjutusi. Siin ei ole erilist selles mõttes süsteemi, et siin ei ole esimesest kuni 9. klassini ja kõikides ainetes, vaid need on projektide käigus loodud materjalid. Päris mahukad on matemaatika- ja loodusõpetuse all. Need on valdavalt printitavad töölehed, aga on ka esitlusi. Saate enda õpilastele vastavaid leida ja kasutada. Teine, kuhu ma teid juhiks, on lihtsustatud õppe. Ja lihtsustatud õppe all on nüüd küll materjalid väga süsteemsed. Ja kui ma siit matemaatika lahti võtan, ja võtan lahti ka näiteks 6. klassi, siis 6. klassi all on esimene kui teine osa tööraamatuna. Neid on võimalik e-poest ka tellida, aga kui ma siit ühe tööraamatu lahti võtan, siis ta täies mahus tuleb esikaas ja kõik need mitukümmend lehekülge. Ja kui me siit ühe lehe valime ja näiteks mul on õpilane, kellega ma peaksin midagi sarnast hetkel tegema, siis tervetest nendest töövihikutest või tööraamatutest on võimalik üks aval lehti välja printida. Selline materjal siis hevvedu.ee. Mihkel pani ilusti teile linki ka. Teine tore koht, mida kõik tunnevad, on koolielu. Koolielus on olemas loomulikult õppevara koht. Ja õppevara kohal leiate sellise õppekava alusel jaotuse nagu erivajaduslik. Ja erivajadusliku alt edasi moderaatoriks on Hene Pinsol, tema vaatab kõik üles riputatud materjalid läbi ja kinnitab või lükkab tagasi. On siis õppekava puu järgi, on õppiabi kohta ja on riikliku õppekava materjale. Ja on lihtsustatud riikliku õppekava materjale ja on toimetuleku ja hooldusõppe. Et õppekava puu järgi otsides leiate te palju materjale, mida õpetajad on üles laadinud. Aga sellega siis nokitsemiseks teil aega pärasteminari või muul ajal. Ja kuidas need materjalid kõik on siis tekkinud? Need on tekkinud ju õpetajate abiga. Ja kuidas üks õpetaja oskab teha õpiraskusega õppijale õppevara? Ja kuidas üldse õpiraskusega õppijat toetada? On HITSA Innovatsiooni keskusel käimas koolitus või ta pakub koolitust. Ja pealkirjaks on õpiraskustega õppi ja õppetegevuste toetamine IKT abil. See on juba arendus eelmisest koolitusest, mille nimeks oli hariduslik erivajadustega õpilaste õppe ja IKT. See sai veidi pealkirjaks muudetud ja sisu samuti. HITSA Innovatsiooni keskus praegu pakub seda koolitust kahel erineval moel. See on nii sisekoolitusena koolidele, kui kool tellib, või kalenderkoolitusena, kus õpetajad saavad ise registreeruda. Et selleks aastaks on küll asjad hakkavad juba suvesse jõudma, kuid alates sügisest võite siis uurida HITSA-st või siis vaadata koolituskalendrit. Ja selle koolituse põhieesmärgiks ongi õpiraskustega õpetamise
Õpiraskustega õpilaste õpetamiseks vajaliku ja jõukohase õppevara koostamise põhimõtetest rääkida ja rääkida, kuidas siis infotehnoloogiat saaks õpiraskustega õpilaste õppes ära kasutada ja nende õppetöö sellega tuleb. Täpse pika juhise koolitus ITSA.ee koostanud riskend. Ja teemadeks, kui kedagi huvitab, on kuidas üldse õpiraskused õppijat ära tunda, teda kaardistada, kuidas teha tööd tekstiga ja jutustama õpetada, kuidas kohandada õppematerjali või koostada õpiraskusega õpilasele. Vaadeldakse väga erinevat tüüpi õppetekste ja ülesandeid, tehakse neid ise, koostatakse, pakutakse ja otsitakse IKT võimalusi selleks. Tutvutakse heade näidetega lastele mõeldud elektroonilistest materjalidest ja vaadatakse ja analüüsitakse sobivust, koostatakse ise õppematerjale ja hinnatakse ja analüüsitakse teiste kaasõpilaste. Kõiki koolitusi, mida HITSA innovatsioonikeskus pakub, leiate koolituskalendrist, koolitus.HITSA.ee, koolituskalender, et nüüd kevadel enam seal väga palju pakkumisi ei ole ja selle koolituse kohta samuti mitte, aga alates sügisest. Aga meie aeg on nüüd sinna maale jõudnud, et alla 10 minuti on aega. Me täname, et te kuulasite ja natuke vaatasite ka, aga mitte kogu aja. Kuid praegu on hea võimalus teil tegelikult esitada küsimus, sest kui oskame, siis vastame. Hene Pinsel tõenäoliselt oskab. Ja siia chati võite kirjutada. Kellel küsimusi ei ole, siis kena õhtut.